Ikaduhang basahan ni Isaias nga manaragna. Nagsiling an Ginoo ngadto han iya katawhan, "Buhata niyo an igo ngan matalom, kay diri maiha tatalwason ko kamo. Pagpapaupayon ko adton mga dayuday naglilihi han adlaw nga iparahuway, ngan adton diri nagpapasipara hini nga adlaw. Pagpapakaupayon ko adton mga diri nagbubuhat hin bisan ano nga maraot. Kinahanglan diri sumiring hin lumalangyaw nga tinampo na han mga tawo han Dios, diri matugot ha akon an Ginoo hin pagsimba tampo han iya mga tawo." Ngan nagsiring an Ginoo ngadto hadton mga lumalangyaw nga kausa na han iya mga tawo, nga nahigugma ngan nag-aalagad ha iya, nga nagtutuman han adlaw nga iparahuway, ngan nagtutuman hin kinasingkasing nga iya ginsaad. Pagdadad-on ko kamo ngadto han Sion, nga akon baraan nga pungko. Paglilipayon ko kamo didto han akon balay hin pag-ampo, ngan kakarawaton ko an mga halad nga tinubod nga iyo iginhahalad dida han akon altar. Tatawgon an akon templo nga usa nga balay hin pag-ampo para han mga tawo han ngatanan nga mga nasod. Nagsaad an Ginoo nga Dios nga nagpauli an iya mga tawo nga Israel tikang ha pagkabihag, nga dadad-on pa niya an iba nga mga tawo hin pagtampo ha ira. An pulong han Ginoo.